Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Povrće na ruskom jeziku. Овощи. Paprika, Перец. krompir, Картофель. paradajz, Помидор. krastavac, Огурец. crni luk, Лук. pasulj, Фасоль. boranija, Зеленая фасоль. Rotkvica, Редис. Kupus, Капуста. Patlidžan, Баклажан. Salata, Салат. Šargarepa. Морковь. Овощи. Povrće na ruskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.